اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وضل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متضلل خاشع، أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانئا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته، وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك، وخفي مكرك وظهر أمرك، وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا، ولا لقبائه ساترا، ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرعت بجهلي، وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح صدرت، وكم من فادح من البلاء أقلت، وكم من عثار وقيت، وكم من مكروه دفعت، وكم من ثناء جميل لست أحلا له نشرت. اللهم عظم بلائي، وأفرط بي سوء حالي، وقصرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد عملي، وخدعتني الدنيا بغرورها، ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي، فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي، ودوام تفريطي وجحالتي، وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عتوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك،
وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منقسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمر غير قبولك أضري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتقضيتي، هب لي لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انتوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضئا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من عاويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعا وعلى جوارها سعت إلى أوطان تأبدك طائعا وأشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثوه يسير بقاؤه قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحكير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدتي أم لطول البلاء ومدتي. فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك. أم كيف أسكن في النار ورجاء أفواك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاكدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المعملين. يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك
تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتي وذاق طعم عذابها بمعصيتي وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرتي وهو يضج إليك ضجيج معمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تعلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يهركه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما آملت به الموحدين من برك وإحسانك، فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعظيم جاهدك وقضيت به من إخلان معاندك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تقلد فيها المعاندين، وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متقرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل عملته كتمته أو أعلنت أخفيته أو أظهرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره أو خطاء تستر. يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جواره واشدد على العزيمة جوانه وحبلي الجد في خشيتك والدوام في الاتسال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في الباردين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين
وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكد، واجعلني من أحسن عبيدك نسيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، واعتف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك مطيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بإبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نسبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني منايا، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاهه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليًا ولي الله. أشهد أن مولانا أمير المؤمنين وإمام المتقين عليًا حجة الله. هيّ على الصلاة. هيّ على الصلاة. هيّ على الفلاح. هيّ على الفلاح. هيّ على خير الأمل. هيّ على خير العمل. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسنت. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أشهد أن علي ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. صلاة المغرب إن صلاتي ونسقي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وجهت وجه الذي فطر السماوات والأرض حنيفا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأرقى وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا كريم يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله وخير الأسماء لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. تقبل شفاعته في أمته وارفع درجته. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأرقى وأسجد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمد ربي. صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمد ربي. صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمد ربي. صل على محمد وآل محمد. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله وخير الأسماء لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
محمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن علي ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. صلاة العشاء. إن صلاتي ونسقي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأرقى وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. الله أكبر.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا كريم يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله وخير الأسماء لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأرقى وأسجد. سبحان الله. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأرقى وأسجد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمد. ربي صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمد. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمد. ربي صل على محمد وآل محمد. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله وخير الأسماء لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي
وإنما أطلبه بقطرات تقطر على قلبي فأجول في طلبه البلدان فأنا فيما أنا طالبك الحيران لا أدري في سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يد من ومن قبل من وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك اللهم فصل على محمد وآله واجعل يا ربي رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا وما خذوا قريبا ولا تؤنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك فصل على محمد وآله وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون والسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بالثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها
ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل السابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتي من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأضداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فعنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند
يحذرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآله رحم الله من قرأ سورة مباركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sayyid Sabbir Kirmani, respected elders, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surah Al-Fatiha is requested for the Isal Sawab of Marhumin listed on the screen and for all Marhumin Al-Fatiha. Bismillah. Ayama Yujib is requested for the name listed on the screen and for all those in need here and elsewhere. Let us recite together. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yujibul muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amma yujibul muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء اللهم صل على محمد وآل محمد. On Saturday, July 24th, we will be celebrating the wiladat of Imam Ali al-Naki alayhi salam. Allahumma salli ala. The program will begin with Quran at 8:25 p.m. and the lecture will be given by Sayyid Sabbir Kirmani on the topic of the preservation and guidance of Imam al-Naki, timeless lessons for our age. On Tuesday, July 27th, we will be celebrating Eid al-Ghadir. The program will begin with Quran at 8:05 p.m. and the lecture will be given by Sayyid Sabbir Kirmani on the topic of the culmination of blessings, Ghadir in a global light. Join Wise Academy on Wednesday, August 4th, as Brother Hussein Sharara shares the concept of the 5 love languages and how to get your child to respond to parental guidance without resentment. In this insightful and interactive workshop, you will learn through role-playing and open conversations with other parents. Gain practical and proven tips on how to understand your child's emotional needs by speaking their love language. The program will start at 6 p.m. with dinner, and the interactive section
will begin at 6:30 p.m. Activities for kids ages 4 to 8 will also be available. All parents are welcome. Interactive Thursday night program on Thursday, August 5th will be had with our guest speaker, Brother Hussein Sharara, who will share practical lessons from the life of Imam Hussein to understand the formula of his mission and to effectively create a new reality for yourself. Guided meditation. As a follow-up to the session held last month, Brother Hussein Sharara will lead another meditation on the same Thursday, August 5th, after the main program. If you missed the previous meditation, don't miss out on experiencing a guided meditation where you will tune into new realities to help overcome your own limitations. Elementary school scholarships available. So Wise Academy is excited to announce a new donor-funded grant which offers full and partial scholarships for eligible students enrolling in grade 1 to 5 for the 2021-22 school year. For more information, email or call us using the information on the screen. At this time, I would like to invite Sayyid Sabbir Kirmani to come recite tonight's majlis with a loud salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. رحم الله من قرأ سورة المباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل. وقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إني أرى في المنام أني أسبك فانظر ماذا ترى. صدق الله العلي العظيم. زينوا مجالسكم بالصلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. My respected elders, brothers and sisters in Iman, here in Florida or wherever you're hearing my voice, Salamun alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Question: what are dreams and what is its significance in Islam? Keep that question in the back of your mind. Keep both of those in the back of your mind, inshallah, we'll come back to them. When we look for guidance from the Ahlul-Bayt, whether it's on the issues of the Quran or the Hadith or whatever it may be, one of those questions, which is part of a series of questions that come in our minds, an age-old and time-old question that has perplexed not only Shias, not only Muslims, but people of all faiths and all walks of life, and something that we need to get guidance from the Ahlul-Bayt on, is what is the significance and the importance of dreams, especially when we have commemorated Eid al-Adha and we have commemorated Nabi Ibrahim just a few days ago. And remembering this grand momentous moment, we recall that he was inspired through a dream to sacrifice his son, where Allah subhanahu wa ta'ala ultimately replaced that with the sacrifice of a ram in its place. And the questions that emerge from this is this a guidance for you and I in totality, in completeness, or is this something that's a partial guidance? And if it's not a complete guidance, what does that mean for you and I? These are very important questions that you and I may ask, but that's at another level. Today we begin a conversation that we may not complete today and we may continue in the future at some point in time, about what does Islam say about the concept or the ideas of dreams. You and I spend at least a third of our days
in a state of rest, sleeping at night. Some a little more, some a little bit less, but roughly about that amount. And in that state, according to statisticians and scientists, we spend much of this time dreaming. And many times we don't remember all of our dreams. We forget them very quickly. But yet they happen. So the questions that I want to look at tonight are a few. Number one, what is the science of dreams and what has the modern world told us about them? Number one. Number two, what do the ahadith and the riwayat and the narrations tell us about this? Number three, what are the different types of dreams that one may see from the Islamic perspective? Number four, what should one do when you actually see a dream? Is there some action that one should take? Are there some things that you should not do when you see it? Number five, what are some of the dreams that have been seen by prophets, by the salihin, by the people who are of good faith? And what lessons do they give you and I that we can learn from in our world? And finally, what was that momentous dream that Rasulullah actually gave the interpretation himself of it? Wherever you are, this is our agenda for tonight, wherever you are in Florida or across the globe, wherever you're hearing my voice, send a salawat on Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. At the first level, with respect to the science, whenever the issue or the interpretation of dreams comes about, the first name that often comes up is the name of Freud, or Sigmund Freud, who was a psychologist and a psychoanalyst and a physician who lived in the early part of the 20th century, and he gave his interpretation. Now, although you may find in a moment that much of what he has purported or said, there's debate about. But there are certain things that he gave to the world that now modern science is proving. So that means that not everything that Freud said is to be disposed of. For example, he said and he hypothesized that there is within the human being what he called the id, the ego, and the superego. And these are the terms that he used for certain parts of how our minds work. Now, today in modern research, we have been able to put measuring apparatuses on someone's head, and we're able to see and measure what type of activity is going on in the brain. And interestingly enough, the modern science, in terms of what Freud said, not about dreams, just about the brain and the mind in and of itself, is quite aligned. For example, he said we have this idea of the id, the ego, and the superego. If you correlate with this with our modern research, and when, for example, neuroscientists and scientists look at the brain activity within the mind, they find that, for example, you have what's called who you are, which is the prefrontal cortex. This helps you understand who you are, or your ego, so to speak, in Freud's terms. These are where all the complicated calculations of the decisions making that you do, the mathematics that you do is done here, the accounting that you do is done in this part of the brain. All of these complicated things happen in this part of the brain, which is called the prefrontal cortex, right at the front of your mind, right behind your skull. Number one. Number two, then there's what's called the orbital frontal cortex, which is right behind your eyes. This is the part that deals with the consciousness. Are you awake? Are you not awake? Do you know you're awake? Do you not? Please bear these in mind, because it will play a very important role in a few minutes when I get to this point. That's the second part. The third part, which is called the limbic system, it deals with your emotions. And at the heart of the limbic system, which is right at the center of your brain, is the amygdala. The amygdala is that part of the brain which deals with your emotions, your sadness, your happiness, your fear, these parts of the brain. Keep that in the back of your mind. Why? Because when researchers have now come forward and looked at and analyzed people when they have, for example, under an MRI scan or a CAT scan, when they are being analyzed with their brain functions, while they are asleep in a state of dreaming, the researchers have found that two parts of the brain that I just mentioned shut off while you're dreaming. That is the prefrontal cortex and the orbital frontal cortex, the part right behind the eyes that governs consciousness, and the logical part, the prefrontal cortex, these both shut down. So that means the dreams are run by the amygdala and they emerge from the back of the brain. Why is that important and why is that significant? Because now many researchers have come forward and said the interpretation of dreams that people had given in the past, whether it was people of Jewish faith or Christian faith or other faiths, or whether it was even Freud himself, the interpretations of the dreams from what we now know in the modern science is nonsense, as they say. We don't know. We just don't know. It's a question mark today.
I'll say this because we may find in 5, 10, 15, 20, 100 years from now, the science catches up. But right now, we are able to only see where is brain activity taking place during one's dreams, but what the meaning is, we still have a long ways to go. A side note that's very interesting here is there's a concept called lucid dreams. Lucid dreams are those dreams which, can I control someone's dream? Or can someone control my dream? As you may have seen in some films, for example, Inception and other films which have come out in our modern world. Is it possible to control dreams? And the answer is very interesting. And the researchers have found a categorical yes to this question. You can actually control dreams. And this was studied, for example, at the Max Planck Institute, where researchers were able to, for example, in one study, they were able to ask, for example, people who were dozing off and about to go to sleep, they asked them and they told them, just clench your right fist first, then clench your left fist. And they did this while they were dozing off. So what did they study afterwards? As the individuals actually went to sleep and actually their brain activity was into the state of dreams, they actually clenched their right fist first and then they clenched their left fist right after that. That is, the doctors or the scientists didn't tell them while they were dreaming to do this. They had programmed in that in them before. That means that the instructions that took place before can have an impact. Nonetheless, I don't want to give too deep and I don't want to trouble you too much on a Thursday night, inshallah. But the point that I'm getting at is, the modern world has a long way to go with respect to dreams. And we have a lot of understanding to do. Number one. Number two, when we come to the Islamic perspective, we hear the stories of Nabi Ibrahim and the dream that he saw. We hear the story of Nabi Yusuf and the dream that he saw and the dreams that he interpreted. We hear the stories of different individuals within the Quran or outside of the Quran in the traditions about dreams. What does Islam say about this and what's the importance therein? The first level, according to the ulama, is why dreams? Where did they come from? Where did they emerge from? According to the riwayat and according to the narrations, we are told that when the first creations of Allah came on earth, as you know, according to the tradition from Imam al-Mu'mineen, when he was asked, did Allah make any creation before He made man, before He made Adam? Did Allah create anything before Adam? Any living creations? And Imam al-Mu'mineen said, yes, absolutely He did. For example, what? For example, first He created the nur of the Ahlul-Bayt, the light of the Ahlul-Bayt. Then Allah subhanahu wa ta'ala, He created, for example, the jinn and the angels. And then He created a fourth makhluk, which Imam said is nasnas. Nasnas is what? They asked, Ya Amir al-Mu'min, what's nasnas? He said, look, it's essentially a human being who looked like you, but did not have aql, did not have reason. So we may say, for example, Neanderthal or something of the likes. Now, the same way, when man first emerged, or if you call it, for example, Homo erectus, or whatever the name that you want to give before Homo sapiens, the riwayat say that they did not dream, the first makhluk of Allah on earth, Nasnas or the others, they did not dream, they did not have dreams. So what happened? How did dreams emerge? According to the riwayat, what happened was this. The people, Allah subhanahu wa ta'ala sent Nabi Ibrahim, or He sent, for example, Nabi Adam, or before Nabi Adam, according to the narration of Imam Baqir, there was 1,000 Adams. So was it our Adam or another Adam? It's possible it was another Adam. But nonetheless, when Allah subhanahu wa ta'ala sent guides, prophets, which we would call prophets, they said that Allah subhanahu wa ta'ala, this is one world. After this world, Allah will take your soul into another realm, and that is the hereafter, which is the eternal abode. They said, hold on a second. We bury the person into the ground, or we see their bones go to dust. There's nothing there. There's nothing going on. Then the prophets would say, no. After this, you go to another realm. You go to another dimension. You go to another world. They said, no. We see the body rot and decay. There's no way that when someone has left this world, they're going anywhere else. So then Allah subhanahu wa ta'ala showed them dreams and gave them dreams, helping them understand how it's possible that while you are in this world and your body is not moving, your body is paralyzed, your body is not moving, your mind is still able to go to other places. And then slowly their intellect began to grasp that there is a concept of dreams. And when they began to understand there is a concept of dreams, they then began to realize that there is a hereafter. This is what the riwayat and the narrations say with respect to that.
Number one. Number two, with respect to within the same concept about what are dreams and why are there dreams, there are at least 4 types of dreams according to the ulama. Number one, there are those dreams which are good. Those dreams which are good. For example, someone sees something blessed, something good. Now, within the dreams, there are categories and levels. And I should say this before I mention the next element. That is, when a prophet sees a dream, whether it's Nabi Adam or Nabi Ibrahim or Nabi Nuh or, for example, Nabi Yusuf or Nabi Yaqub or any of the prophets, their seeing a dream is very different. It's a hujjah for them. It's not a hujjah for you and I. You cannot say, I saw in a dream that, for example, I have to read this namaz, that means everyone in the community has to. Even in fiqh, in jurisprudence, an alim, a marja, cannot come forward and say that I saw this in a dream, therefore it is part of fiqh in jurisprudence. No way, that's not acceptable. A dream is not hujjah for you and I. For the prophets, the scenario and the dynamic is different. Therefore, for them, those dreams that are, for example, that are ru'ya sadiq, that is what the term is, that a ru'ya or a dream that is sadiq or truthful, that is what the prophets see, for example. And the imams see. And also some of the scholars or the ulama or the spiritual mystics at the highest level. But those people often will not tell you that they have this level or at this level. There's also something called bushra min Allah. Bushra min Allah is what? Bushra min Allah is good news from Allah. So you see something good, you see something blessed, you accept that as something that is good news. Number one, this is one category. Now the next 2 categories are those which are negative. There's one category that we would call the evil dreams, for example, nightmares. And nightmares can have 2 categories. What are they? According to the riwayat and the hadith, when the soul goes to sleep, when the body goes to sleep, the soul leaves the body. When the soul leaves the body, it goes towards the realm of the souls, according to the riwayat. The realm of the souls. On the way to the realm of the souls, it sees what we would call images. It sees visions. Sometimes it is shown negative images which are from the shayateen, from the devils, the negative images. And that scares the soul. And sometimes it sees the positive good ones, and that leads to the good dreams. For example, the angels show these types of images, according to the riwayat. And as the soul gets to ultimately the realm, these images subside, these visions subside. Once that happens, these negative dreams, for example, I see someone dying, I see someone getting hurt, I see something negative, those are negative dreams which are not supposed to take any good meaning, any meaning from them at all. This is one category of the nightmares. There's a second category of nightmares which the ulama say according to the hadith. That second category of nightmares according to the ulama are those which Allah does to prevent and reduce our sins. That Allah subhanahu wa ta'ala, He will show us a vision where we are, for example, something that makes us afraid. We see something that makes us afraid so that we don't do a sin anymore. For example, maybe someone has a problem or a sin of drinking. And maybe you see a vision where you're drinking and driving and God forbid you get in an accident. As an example, Allah may give you this vision to protect you and prevent you from doing this sin so that you put an end to this sin. This is the third category. Second category of nightmares, but third overall category. So are we clear? The first are the good ones. The ru'ya sadiq or bushra or the bushra min Allah, the good news from Allah or the truthful dream. First category. The second category are those which are negative dreams, which are shaitani dreams that we should not read into. Those are to be discarded. The third are those which make us afraid, however they are for our own good. They are to make us stop a sin or stop a vice. And then there's a fourth dream, which is the meaningless dream. It has no meaning. And these are many of the dreams. The ulama say, I see something, I read into it, it's not meant to be anything. I may see myself, for example, eating a meal. That has no meaning, as an example. And there's many others. According to the ulama, the vast majority of the dreams that you and I see may be categorized into the fourth category. And what the ulama say, that may align with what modern science says. However, I should stop here. Many of us may have seen dreams where we've seen visions that have been very positive, that may relate to the Ahlul-Bayt, that may relate to ziyarah, that may relate to something positive and beautiful. And that's something that is very valuable. So, for example, you may see this. When you see a dream like this, what are you to do? The riwayat give us some guidance here as well, at the next level.
Whenever you see a dream, according to the riwayat, especially a vivid dream that's really in your memory, the first thing you should do is give sadaqah. Give sadaqah in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Remember, sadaqah is a cure. It's a medicine for spiritual diseases. So when you give that, it helps many things. For example, postponing death and helps with your health, increasing your lifespan. But also with respect to dreams, it can help in terms of the barakah of it. So give sadaqah, number one. Number two, according to the riwayat, and this is very important, then ulama say, based on the hadith of the Ahlul-Bayt, do not tell your dream to anyone. This has come numerous times in the hadith. When you see a dream, don't tell anyone the dream. Unless there are only two categories of people that you should tell your dream to. The first category are those people who actually know how to interpret the dream. If you know for certain they know how to interpret the dream, then tell that person. And by the way, the Hawza doesn't train you to interpret dreams. You have to get to the person who really knows how to interpret a dream will not tell you they know how to tell you a dream, interpret your dream. And they especially will not be charging you $500 to interpret your dream for you. If you see that, you know that there's some issues there. So it's people who have taqwa. What's the dalil and the proof of this? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf is known for what? Nabi Yusuf was able to interpret dreams. What happened when Nabi Yusuf was imprisoned? You all remember, Ahsan al-Qasas, the Quran says. When he was imprisoned in the prison in Egypt, then the ruler of Egypt saw a dream. He says, I'm seeing that there are 7 fat cows and 7 skinny cows. And the 7 skinny cows are eating the 7 fat cows. What does this mean? And then 7 green corns and 7 dry ones, or grain, if in our modern terminology. What does this mean? And then one of the people who was the companion of Nabi Yusuf in the prison, he said, I knew someone in the prison who could interpret the dreams. And Nabi Yusuf came forward and said that these 7 fat cows and these 7 skinny cows, they represent feast and famine. There will be 7 good years where the crops will grow a lot, and then there will be 7 years of drought. So save for the next 7 years after these 7 years. But here's the point that I want to say. What happened when Nabi Yusuf himself, when he was young, he saw a dream? He said, my father, I am seeing what? Kawkab and Shams wal Qamar. I am seeing 11 stars and the sun and the moon, and they are prostrating to me. My father, what does this mean? Nabi Yusuf, the one who's interpreting the dream in the prison when he's a youth and elder, or getting older, he himself as a young one doesn't know what it means. He asked his father. So what's the answer here? The ulama say, as your taqwa rises, then you get the ability to interpret dreams. Average Joe Schmo cannot do this. So when did Nabi Yusuf's taqwa rise to the level where Allah gave him the gift to be able to interpret the dreams? Remember, Nabi Yaqub said, my son, this dream, don't tell any of your brothers, which we'll come to in a moment. So when Nabi Yusuf passed what test? The test of Zulaykha. When he passed that test, according to the ulama, his taqwa reached the peak. Allah has a very interesting way of working. You know, in Christianity, they say God works in mysterious ways. In Islam, Allah is hikmah, wisdom. What does Allah subhanahu wa ta'ala do here? Allah tests people with the gift He's given them. Nabi Yusuf, Allah made him the most beautiful person, the most attractive person. And He tested him with that itself. And he passed that, and Allah gave him the highest status. That's when he was able to get the taqwa to interpret the dreams. That's why, based on this, the ulama come forward and say, because of this principle of Nabi Yusuf, the person who is able to interpret dreams is someone who has a high level of taqwa. They will not go around saying, I know how to interpret dreams. So that's the first principle that we get from this level. So the first thing is give sadaqah whenever you see a dream. Number one. Number two, don't tell your dream to everyone. That's not something that you should do. Only tell the people who know how to interpret it, or a very sincere person that you know is sincere to you and very close to you. Maybe your father or your mother or someone who's very close to you. Don't tell everyone. Why? Because the ulama say the person may not know, and they may begin to make fun of your dream because they may not understand.
The riwayat say, number 3, definitely don't tell the hasid, the person who has envy, jealousy, that person, make sure you do not tell them your dream. Why? Because the riwayat says if you tell someone your dream, the words that they say can have an impact and an influence. The ta'bir, as we would say, that they give can come true. So the 4th principle and the most important one is, whenever someone tells you their dream, if they tell you the dream, always say a good word. Always say it's something blessed. Always say it's something positive. Always say it's something good. Don't say something negative, because that negativity, you speak it into existence. In fact, you may have heard the word abracadabra. Abracadabra, which they say in magic, it actually comes from the old Hebrew. It's a Hebrew slogan to actually speak things into existence. And this has been known for ancient times. So always make sure you do the right thing, say good things, don't say negative things. Why did Nabi Yaqub say to Yusuf, don't tell this dream of the 11 stars and the sun and the moon prostrating to you, don't tell your brothers? Because they had hasad, they had jealousy, and they will act against you in a way that will not be beneficial to you. So make sure that you, in fact, many of the scholars, especially the ones you'll meet in North America or even Europe, they won't interpret dreams. They don't know how to. And if you want, you would have to find ulama that are in the house at the highest level who can interpret these things. Having said this, there is still a very big power within the dreams. Yes, we cannot derive fiqh from dreams. It's not a hujjah on you and us. But there is still guidance from there. From the ulama, from the scholars. Well, you may say where? I'll give you an example. Not too long ago. Actually, this is from last year. Last year, not how much more recent can one get? There's an alim who's very well known. I won't take his name here. He said a sister came to him. This lady, this sister of ours, she lost her son at a very young age. A mu'min believer, she lost her son. You know, imagine a mother losing her son, her child, at a young age. He was a young boy. And she said, as any mother would, you know, I want to know what he's like. How is he doing? What is going on in the akhirah? What state is he in? The alim said, be patient, be patient. So she insisted and insisted and insisted to the point that he realized that it's a mother. What is he supposed to do? He said, look, there's one thing that I've heard from Ayatollah Bahjat. He was an alim who had studied in the Hawza and Qom, and he had heard from him. He said, there's one thing that I've heard. If you are in the highest level of musibah, recite namaz Ja'far al-Tayyar, or the salat of Ja'far al-Tayyar before Zuhr on Jum'ah, on the day of Jum'ah, on Friday. And recite the dua that's in Mafati as well. When you recite that, then ask your dua. She said, very well. She said, very well. He went his way, she went her way. 1 day passed, 2 days passed, week passed, 2 weeks passed. She met the alim again. And she began to say, this circumstance, this conversation was different now. The alim said, did you do what I said? She said, yes, I did. Exactly as you said. I did namaz Ja'far Tayyar on Jum'ah before Zuhr. What happened? She said, I saw my son. And he was in a good state. And he said to me, my mother, don't worry. And don't trouble me too much, and I won't trouble you too much. I'm with Sayyid al-Shuhada. You don't need to keep calling me. But here's where it gets interesting. This lady told that alim this. This alim himself said, just some time passed, my own son died. His own son died. Imagine. Allahu Akbar. His own son died. He said the first 2, 3, 4 days, unbearable. He said the 5th day I remembered what I told this lady. And I said I should test it myself.
He went, did it. He said he saw his son. And he was in the jawar of Sayyid al-Shuhada. He was in the shadow of Sayyid al-Shuhada. You see, there are things that science has not caught up to yet. There are things that our world has not caught up to yet. But there's a power. There's one dream I want to share with you, a final one. Rasulullah saw a dream as well. Rasulullah saw several dreams. And it's a hujjah on him. What dream did he see? He saw one dream according to the riwayat that's in the Quran, Shajaratun Mal'oon, that he saw a vision where he saw monkeys sitting on his mimbar. And the interpretation came forward with respect to that the ulama say, and what the Ahlul-Bayt told us, after Rasulullah saw this dream, his demeanor changed. That Rasulullah who always used to smile, his circumstance changed. He would be very serious after it. This was in reference to Banu Umayyah, according to the ulama. Starting with the third Khalifa and going forward from there, Muawiyah and the likes, who turned Islam on its head. But this same Rasulullah, according to the narrations, there's a dream of Ayman that is seen. That she sees, according to some riwayat, she sees the sun, or in some riwayat, Rasulullah himself in her dream. And she sees a part of the limb of Rasulullah's arm or his leg or a part of his body has been cut and thrown into her lap, her house, into her lap. And the neighbors came to Rasulullah, they said, Ya Rasulullah, Ayman, she's been crying all night. He said, what happened? She's seen a dream. Of course, Rasulullah knows, but he's telling you and I. She's seen a dream. What dream did she see? She can't say. You need to go see her. Ya Rasulullah, please. He said, don't worry, I'm coming. Rasulullah comes to him, Ayman, Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. She's crying and she's weeping. He says, what happened? He said, I've seen a dream. So let's tell me, what did you see? Now look, the principle of Rasulullah. She's like, I'm afraid to say. He said, no, tell me. Said, no, I'm afraid to say. He said, look at the ease. He said, I know the dream that you've seen, and it's the interpretation of it is not what you think. It's not what you've made. You see, our mind makes 1,000 meanings about dreams. God forbid I see a negative scene, I think that's going to happen. No. The Ahlul-Bayt and Rasulullah is saying here, he said, Ayman, tell me, what is it? At that moment she says, Ya Rasulullah, I saw that a part of your body has been cut and thrown into my lap. At that point in time, he said, yes, this is a very good dream. Remember, he gave it a good interpretation, the first principle. It's a very good dream. She said, how? What happened? He said, Allah subhanahu wa ta'ala, the meaning of this dream is Allah subhanahu wa ta'ala will give me a grandson through my daughter Fatima al-Zahra by the name of Hussein, and you will help deliver this child, and you will bring this child to me. That is what this dream means. We sometimes derive our own meanings. We should always give a positive light to every dream. Rasulullah, gave this guidance to Ayman, and what a blessed child it was. But Allah knows what went through the heart of the mother of Sayyid al-Shuhada. Fatima al-Zahra comes to Rasulullah, says, Ya Rasulullah, my father, this child who's in my womb when she was expecting Imam Hussein alayhi salam, had a 6-month pregnancy. He was delivered prematurely, like Nabi Yahya. This child speaks out to me. Fatima, what does he say? He says, my mother, ana al-gharib. My mother, I'm the stranger. Rasulullah says, Fatima, what else does he say? He says, my father, the child speaks out to me, he says, my mother, ana al-atshan. My mother, I'm thirsty. Fatima, what else does he say? He says, my mother, ana al-madloom. I'm madloom. Rasulullah sat down, he began to cry. He said, Fatima, sit down. He called Amir al-Mu'mineen, and the riwayah is there with respect to what he began to explain. And he began to say that you will have a son, and this grandson of mine,
He will give the ultimate sacrifice. And when He gives the ultimate sacrifice, the heavens and the earth will cry. And then Fatima al-Zahra says, my father, will you be there? He said, no. Will Ali be there? No. Will I be there? No. Then who will cry? Who will mourn for my son? And according to what some of the ulama write, that Allah subhanahu wa ta'ala will create a nation whose elders will cry for Hussein's elders, whose youngsters will cry for Hussein's youngsters. And one after the other, generation after generation, they will weep and they will mourn for Hussein. And they will revive and they will commemorate Sayyid al-Shuhada. I don't have time now, but ulama after ulama, the maraja level ulama, they have wished to be able to recite the musibah of Sayyid al-Shuhada and get the ajr of the sawab. Ayatullah Najafi Mar'ashi in his will and his wasiyah to his son, he says, my son, make sure you do not bury me until you place that handkerchief, that rumal that I used to weep in the majlis of Sayyid al-Shuhada on my chest. I don't know if my ilm will help me as much as that will help me. So what was the musibah of Sayyid al-Shuhada? Imam Hussein alayhi salam, on the 10th of Muharram, he brings his 6-month-old and he raises his hands towards the heavens. Imam Hussein alayhi salam in the womb would say, my mother, ana al-atshan, I am thirsty, I am thirsty. But the heart of Fatima al-Zahra, when Hussein was born, she must have fed him, she must have given him whatever he wanted. But this is the son of Fatima al-Zahra who comes on the plains of Karbala and he brings his 6-month-old child and he raises the 6-month-old child towards the heavens and he says to the army on the other side, perhaps in your eyes I have done something wrong. Perhaps in your eyes I am a criminal in your eyes. Perhaps. But what has this 6-month-old child done? Azadaro qayamat ho gayi. Sibte Payghambar ne ye jumle kahe. Us taraf se Hurmula bin Qahil ne nishana liya. Ek awaaz aayi iqta kalam al-Husayn. Tir chala. बच्चा बाप के हाथों पर ज़िबा हो गया। रिवायतों में मिलती है कि तीर चला कहां से कहां तक, मिनल उज़्न इलल उज़्न। रिवायत में है कि तीर एक कान से दूसरे कान तक गया। मैं बस एक जुमला कहूंगा, ऐ फातिमतुज़ ज़हरा, आपने ये मंजर कैसे देखा होगा? على لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya Allah, bless this holy gathering. Ya Allah, bless all the mu'mineen that are here and listening wherever they may be. Ya Allah, hasten the reappearance of Imam Sahib al-Asri wa Zaman and allow us to be amongst his companions when he returns. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum ya waris. Assalamu alaikum ya waris. Assalamu alaikum ya waris Adam sifatillah. Assalamu alaikum ya waris Nuh nabiyullah. Assalamu alaikum ya waris Ibrahim khalilullah. Assalamu alaikum ya waris Musa kalimullah. Assalamu alaikum ya waris Isa ruhullah. Assalamu alaikum ya waris Muhammadin habibullah. Assalamu alaikum ya waris Amir al-Mu'minin waliyullah. Assalamu alaikum ibn Muhammad al-Mustafa. Assalamu alaikum ibn Ali al-Murtaza. Assalamu alaikum ibn Fatimah al-Zahra. Assalamu alaikum ibn Khadijat al-Kubra. السلام عليك يا سار الله وابن السار والبتر الموتور وأشهد أنك قد أقمت الصلاة
وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نور في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مظلمات ثيابها وأشهد أنك من دائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزقي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والأروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع الدين وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. زيادة علي أكبر. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. زيارة شهداء كربلاء. السلام عليك يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله وعبداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزقي الناصح، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي تبتم وتابت الأرض التي فيها دفنتم وفزت فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. زيارة حضرة أبو الفضل العباس. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوتهم على الإسلام. أشهد لك نصحت لله ولرسوله والأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المهام الناصر والأخ الدافع عن أخيه مجيب إلى طاعة الرب الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء السلطان أبو الحسن علي بن موسى الرضا جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمامنا وإمام إنس والجان. أجر الله تعالى فرجك وسحر الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن
صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله